nacido, estoy sintiendo algo dentro de mi alma. Porque tú le has transmitido a mi corazón el sentir con ganas. Por haberme dado tú esta nueva luz que alumbra mi alma. ¡Qué felicidad la mía al estar contigo y amarte con rabia! ¡Qué felicidad la mía al estar contigo y amarte con rabia! Sensación lo que siento dentro de mi corazón. Sensación, ya puedo vibrar y sentir tu amor. Sensación lo que siento dentro de mi corazón. Sensación, ya puedo vibrar y sentir tu amor. Manuel Rodríguez. El perro se llama Campesino. Campesino. ¿Ha corrido con bozal? No ha corrido nunca con bozal, es la segunda liebre que corre. Ah, o sea, el jovencillo. Dos años ahora en febrero. Está en lo mejor entonces. Esperemos que esté en lo mejor, si no. ¿Te acuerdas de primera collera? ¿Con qué color? Rojo. Oye, pues suerte a los dos, o a los tres. Vale, gracias. Lucía. Lucía, ¿con quién vienes a competir? Con una perra que se llama Fresia. ¿Fresia? ¿En qué collar la va a correr? En la primera. ¿Con qué collar? Con collar blanco. ¿Tiene experiencia ella con bozal? Sí, yo creo que sí, sí. ¿Y tú cómo la ves? ¿La ves campeona? Sí, yo creo que sí, podemos ganar. Muy bien, pues esa es la actitud, que tengas suerte. Gracias. Me tocabas. Madre, que canta bien María. Te besaba. Y mi cuerpo entre tus manos era un puñado de arena. Me buscaba y te encontraba. Y tu boca entre mis labios era mi dulce cadena. Pero al alba borré tus manos de mi cintura, rompí cadenas una por una, busqué un camino de tierra dura. Yo sabía que el vino rojo a la luz de luna hay que bebérselo con premura. Porque te embriaga pero no dura. Dime que tu obsesión es mi voz, que oyes mi copla en el viento, que salgo solo a buscarte en las calles, que me desnuda tu mano en el aire. Pero ya no estás soñando, la flor que sangró en tus labios es mi boca verdadera. No podrás ni creer lo que ves, que estoy por fin a tu lado, que ayer tan solo era un sueño lejano, la fiebre loca de un mal solitario. Pero ya no estás soñando, la flor que sangró en tus labios es mi boca verdadera. Pero ya no estás soñando, la flor que sangró en tus labios es mi boca que te espera. Pero ya no estás soñando, María. La flor que sangró en tus labios es mi boca. Exactamente. A ver. ¿Cómo se llama la perra? ¿Cómo te llamas? José Antonio Matías. José Antonio. ¿Cómo se llama la perra? Se llama Nube Negra. ¿Nube Negra? Muy bien, ¿qué collera va? En la segunda. ¿Con qué collar? Rojo. ¿Ha corrido con voz allá? Sí. ¿Sí? Ya. ¿Y tú cómo la ves? Yo la veo bien, a la perra, no la veo mal. La verdad es que terminó bien la temporada y la perra está bien. Físicamente y todo, la perra está perfecta. ¿Vienes a ganar o a participar? Yo vengo a participar. Si se gana, bien, pero lo primero es pasarlo, a tener una jornada bonita y pasarlo bien. Vaya, es lo principal. No encuentro a nadie que venga a ganar. A ver, ganar, nadie sabe si va a ganar. Nunca se sabe realmente. Vamos, posibilidades para que la perra pueda ganar tiene. Muy bien. Perfectamente. Venga, venga, ¿cómo te llamas? Lucas. Lucas, ¿con quién vienes hoy a correr? Con Cubanita. ¿En qué collera va a correr? En la segunda, con pañuelo blanco. ¿Segunda? ¿Cubanita ya estaba aquí? Sí, hasta alguna vez. ¿Alguna vez? ¿Esa manteleta? ¿Esta manteleta? ¿De campeón? Del año pasado. Ah, ¿y corrió también ella? No, corrió la hija. ¿La hija? Esta tiene 8 años. O sea que venís a apostar fuerte, ¿no? Con venimos. Con experiencia. Sí. Muy bien, ¿qué años antes? ¿Luca? Digo, Luca. Bueno. Thank you.
de la Rambla de Barcelona a la salida de San Fernando, con esta rumba va mi persona, va mi persona gitaneando. A Barcelona llega los soles, hasta Sevilla y Villalpando. Gritan a uno los españoles, viva quien vive gitaneando, la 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 la. Anillo en caravana, puta de espejo de los peroles, a don Arpero de su guitarra, con guitar negra y caracoles. Corre chiquillo, corre a su vez. Que el Poto Blanco te está esperando, como la luna a la carretera, para que siga gitaneando, gitaneando, gitaneando. Yo vivo siempre gitaneando, gitaneando, gitaneando. Yo vivo siempre gitaneando. Yo, José Luis. Y Salva. José Luis, Salva, ¿tienes alguna cuadra o soy...? Llevamos 30 años criando de la misma. Fuimos campeones de la Comunidad de Madrid y aquí estamos, es el primer año que venimos. Ah, primer año. Sí. ¿Con quién, a quién vais a presentar hoy? Se llama Pelicana Tercera. ¿Ah? Es una perra de 3 años y no ha corrido este año ninguna liebre en el coto. ¿Y con bozal menos? Sí, con bozal sí. Pero este año, como hay tan poquitas liebres, pues no ha corrido la perra. Está sin correr prácticamente. Muy bien. ¿En qué collera van a correr? En la tercera. ¿Con qué pañuelo? Me parece que blanco. Blanco. Bueno, pues que tengan suerte. Gracias. Lucía, dime, ¿a quién más se presenta? A Paloma. ¿Paloma en qué collera va a correr? La tercera. ¿Con qué color? Con blanco. ¿Algo que nos puede decir uno de Paloma? Pues no, que no tiene, tiene experiencia, muy poca, pero tiene algo. O sea, que es jovencita Paloma. Sí. Muy bien, pues a ver la juventud, si no sorprende. Y dale, dale con bam, dale con bam, para que las niñas se muevan solas. Y dale, dale con bam, dale con bam, para que las niñas se muevan solas. Y dale, dale con bam, dale con bam, para que las niñas se muevan solas. Tengo un Ferrari de color negro, una mulata que nunca piensa y a ella le gusta dejarle los pelos.
eso, mami, que tenés talento. Hay que tener talento pa' eso, mami, que tenés talento. Yo me gano la vida con la música que tengo, con la música que tengo. Hay que tener talento pa' eso, mami, que tenés talento. Hay que tener talento pa' eso, mami, que tenés talento. Yo me gano la vida con la música que tengo, con la música que tengo. Soy Alejandro y este es este perro llamado Blanco y vamos a correr contra el algarrobo, la cuarta collera con Blanco, con collar blanco. Vamos a correr. Perro blanco, collar blanco. No hay duda. Todo blanco, todo blanco hoy. Con el Madrid. ¿Ha corrido ya con Bozal? Sí, el año pasado corrió. En el mismo campeonato. O sea que ya sabes lo que trae, ¿no? Bueno, sí. Sí. Muy bien. Sí, sí. Muchas gracias. ¡Contrincante! Venga, va a poner ¡Galgo! ¿Los dos blancos? Sí, la collera 4. ¿Su bozal de qué color, Mariano? Por rojo, yo creo que. Rojo. ¿Qué? El blanco va de blanco. Y el blanco va de blanco y va a perder. Una competición del Real Madrid. Una competición del Real Madrid. Yo soy el mismo equipo. Sí. Bueno. ¡Son familia! ¡Somos familia! Somos primos hermanos. Somos todos primos carneros. Hoy no creo que usemos la garrota. No, pero la tenemos aquí. Ahora nos darán los collares, los bozales. Sí, pero los bozales para los dueños. O sea que va a ganar el mejor. Sí, sí. Nos vamos a emborrachar igual luego. Bueno. Vale. Tiene delito tu querer, es como el efecto de un imán. De poco a poco, sin quererlo, vas atrayendo mi mirada. Es una bomba de emoción, eres el fuego de un volcán. Por donde pasas sin piedad, se derrite el corazón. Mira que te dije que sin avisar la llama del amor crece y no me enguarde, que te arde, no reniegues, que tú sabes que te doy. Sangre de mis venas tiene. Tiene la llave de mi corazón, la mano que me arma y me desmonta. Tiene mi risa, mi respiración, la cobertura de mi móvil tiene. El beso inquieto que te di borracho y una navaja de alba se te corta. Todos los vínculos de la razón, los hilos de la marioneta tonta tiene. Ojos y quise quedarme allí como una escultura en tu mirada. Lejos de sentirme preso, tengo que decir
vivo libre y muero por tu cara tan gitana. Ay, mira que te dije que sin avisar la llama del amor crece y no me enguarde, que te arde, no reniegas, que tú sabes que te doy sangre de mis venas tiene. Tienes la llave de mi corazón, la mano que me arma y me desmonta. Tienes mi risa, mi respiración, la cobertura de mi móvil tiene. El beso inquieto que te di borracho y una navaja de Albacete corta todos los vínculos de la razón. Los hilos de la marioneta tienen. Mis besos son pa' ti, quererte tanto me va a matar. Yo nunca tuve un amor así, con los ojitos color de mar. Mis besos son pa' ti, quererte tanto me va a matar. Yo nunca tuve un amor así, con los ojitos color del mar. Mira que te dije que sin avisar la llama del amor crece y no me enguarde, que te arde, no reniegues, que tú sabes que te doy sangre de mis venas tiene. Tienes la llave de mi corazón, la mano que me arma y me desmonta. Tienes mi risa, mi respiración, la cobertura de mi móvil tiene. El beso inquieto que te di borracho y una navaja de Albacete corta todos los vínculos de la razón. Los hilos de la marioneta tonta tiene. Ella una rosa, él es un clavel. Su agua bendita riega este querer. Ella una rosa, es guapa y hermosa. Él es un clavel que solo quiere beber de tu agua bendita, que no se marchita y riega este querer. Riega este querer. Es guapa y hermosa, él es un clavel que solo quiere beber de tu agua bendita, que no se marchita y riega te quiere, riega te quiere. Ahí pone, me pasó, no, me senta de lado. La perra se llama Rociera, que es de Roberto Pérez Flores, mi hijo. La 5. ¿Cinco con qué pañuelo? Rojo. ¿Ha corrido ya como sale ella? No, nunca. ¿Nunca? Nunca. O sea, ¿es de libre de campo? Es de libre de campo total. Rústica. ¿Pensáis que no va a encontrarle el bozal? No lo sé, como no ha corrido nunca, no te lo puedo decir. No ha corrido nunca con bozal, hasta hoy. Pues vamos a ver la sorpresa que nos da, Rocío. A ver si... Venimos a divertirnos. No, a, o sea, el que gane ha ganado, pero venimos a divertirnos a pasar el día bien y ya está. Lo único que siento es que mi hijo, el pobre, no ha podido venir, que está de exámenes y está cabreado. Luego lo ve en el vídeo, no pasa nada, lo importante que... Sí, luego lo ve, luego lo ve él en el ordenador, sí. Pues, en honor a su hijo, ¿no? Sí, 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 por lo menos por él. Sí. Vale, ¿cómo se llama usted? José Antonio Caña. Antonio, ¿con qué perro va a presentar hoy? Pues voy a presentar a este, que tiene, esta va a ser su segunda temporada, y se llama Roca Rey. Anda, mira, como un torero. Es como el torero. Creí que había salido como él, pero no ha salido como él. ¿No se las torea? No, es tan torero como Roca. Bueno, ¿tiene experiencia con bozales? No. No te... ¿Es la primera vez que va a correr con bozal? Es la primera vez. Muy bien, pues... Todo lo que dice este es mentira. ¿En qué collera va a correr? En la quinta. ¿Con qué color? Blanco. Color blanco. Bueno, pues vamos a ver si hoy nos hace una buena faena. Muy bien.
Víctor Hugo y Santiago. Muy bien. ¿A quién presentáis? ¿Cómo se llama? Sisa de Loli. Sisa. ¿Ha corrido Sisa con bozal alguna vez? Sí. ¿Sí? ¿Sabéis lo que traéis? Bueno. Más o menos. ¿Venís a verla? Sí, más o menos. Bueno, ¿en qué collera va a correr? En la 7. ¿Con qué color? Rojo. Muy bien. ¿La primera vez que venís aquí? No. ¿No? Este año. ¿Y Sisa ha corrido aquí? Sí, una sí. vez. No. Roberto, sí, sabéis a lo que venís. Bueno. Muy bien, que haya suerte. Gracias, gracias. Dígame, ¿cómo se llama usted? Soy Antonio
Venimos aquí a Las Tramadas, que celebramos el tercer campeonato de Polvoranca. Y vengo con la perra, se llama Careta. Y bueno, pues a ver qué tal se nos da el día y que gane el mejor. Oye, Careta, y ya está. ¿En qué collera va a correr? En la última, creo que es, porque sí, la última. La séptima. La séptima. ¿Y con qué color lleva el bozal? Color blanco. Blanco, muy bien. Careta, Careta. Y vale, muchas gracias. Sirve en el campo, la guadera, una clara. Ya si tengo comparado con respira, Rosa María, si tú me quisieras qué feliz sería. Tu risa es bonita y distinta a las demás. Rosa María, si tú me quisieras qué feliz sería. Rosa María, si tú me quisieras qué feliz sería. Rosa María, si tú me quisieras qué feliz sería. De cuartos de final del campeonato a la niña. Del tercer campeonato de Villa Polvoranca. Son los cuartos, hay siete perros, hay un exento, ¿vale? Entonces, como la dirección hemos estado hablando ya en la oficina tres cuartos de hora con el hijo de Salva y con Adri, vamos a meter en el exento, como estos de amigos, el perro de Salva. Vamos a meter en ese. Ahora voy a dar la buena, ¿eh? Un aplauso para el perro. Así da gusto, hijo. Así que nos toca otra vez. Así nos toca otra vez. Así nos toca otra vez. Claro, no sabes qué bueno está al revés. Salva. Se va con Cachote, ¿verdad? Ya lo dijo. Hola, con rojo. Torri. Con el Torri. Buena collera. Hola. El Torri con la. Venga, anda, bola. Santa, baja la luz para adelante. Choki, otra Choki, chocolate, Copeli, Don Antonio, Copeli, a ver, no, sí, Flores, Salva, vamos ya, ahí está, tercera collera. Juan no tiene que ver ahí. Hasta que no la pague, es mía. Usted vende la mía, Antonio. Cachorro. Aquí estoy. Eli, que con Cachorro. Buena collera también.
Esto lo has metido. No sé, no sé. Y ya solo queda una, o sea que. ¡Feli con! ¡A Paquito! ¡Feli! ¡Feli con rojo! Es comunista, sí. ¡Es comunista! ¡Bien! ¡Conmigo! ¿Bien? ¿Con el Carly? ¡Vete acá con la abuela, macho! ¡Con la abuela te ha tocado! ¡Ahí está la presa, mentira! ¡Aquí está quitada la presa! Ya está, primera colera con rojo de bola con blanco Antonio. Segunda colera con rojo Chucky con blanco Salva. Queremos el pescado. Tercera colera con rojo Cachorro y con blanco Cachoto. Cuarta colera rojo Peli y blanco Cali. Ya para cortar. El alba tiene prisa porque clareé la mañana y de noche por la casa de los galgueros de Cata los canastos con esmero que sus mujeres preparan descolgando la traílla y a los perros se repasan y solo suben al carro sedientos de campo y casa que ya es la primera venta, la cuerda completa guarda un café que sabe a gloria y con una copa basta y llegan al corredero y llegan al corredero de ilusiones y esperanzas. Los perros ya se preparan cuando va a cambiar el tiempo, cuando las tardes se acortan y es preludio del infierno. Cuando llega el mes de enero, se escucha una voz valiente, se escucha una voz valiente, que lanza Dios de los cielos. Ahí va la liebre divina, ahí va la liebre galguero. Esos que forman el ala y el cielo está despejado y el campo respira calma y abrazando la collera y en la mano contemplanza hasta que salga la liebre y ya en su ruta ventaja y se sueltan las traillas, las colleras se disparan lo mismo que dos centellas con el celo de una se que sabe gloria con limpieza y elegancia, con un alcance ligero, con un alcance ligero, le recorta la distancia. Los perros ya se preparan cuando va a cambiar el tiempo, cuando las tardes se cortan y el preludio del invierno. España entera un día no. Cuando llega el mes de enero, se escucha una voz valiente, se escucha una voz valiente, que lanza Dios de los cielos. Ahí va la liebre divina, ahí va la liebre galguero, ahí va la liebre divina, ahí va la liebre galguero. Liebre divina, ahí va la liebre del viento.
Hoy no brilla la estrella porque han visto tu carita y sienten celo de ella. Hoy no brilla la estrella porque han visto tu carita y sienten celo de ella. Hay amapola que está ahí en el campo, hay amapola que está ahí en el campo, hay amapola, decirme por qué la quiero tanto, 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 tanto y tanto y tanto. ¡Ay, miénteme! Tómate el tiempo que quieras y lo que haga mi espalda ya mi espalda queda. Engáñeme y no me cambien la cara, que dice que la cara es el espejo del alma. Venga, báñame. Prometo no hacerte preguntas, dime solo si te quieres, el flamenquito y a ti te gusta. Y así te veas solita llorando por mí, que no sienta para ti el consuelo, ni persona en este mundo hay que va a contarle tu padre. Ay. Prima, quitarse el tío, cuando debo de venir por la calle del hormiguillo. Afición de cacería, la afición de cacería. A mí me inculcó mi abuelo la afición de cacería, a coger pájaros nuevos a las claritas del día, a poner la red en el suelo, a levantar la jarilla, a levantar la jarilla, y a los bandos de jirigueros hacerle la peorrilla. Mortuño pa' los verdones,
cenizo, palo, pardillo, galera, palo, higuero. Hay quien pudiera, Dios mío, volver a casar con mi abuelo. Respeto de postura eran las únicas leyes, eran las únicas leyes. El respeto de postura eran las únicas leyes que hicieron la llanura, los cazadores con redes. No hacía falta más permiso, ni licencia ni papeles, ni licencia ni papeles. Solamente el compromiso entre tanta y buena gente. Mortuño pa' los verdones, cenizo pa' los pardillos, galera pa' los higueros. Hay quien pudiera, Dios mío, volver a casa con mi abuelo. Cuando en mi pueblo llovía, esperaba que escampara. Esperaba que escampara. Cuando en mi pueblo llovía, esperaba que escampara. Para recoger del suelo la agua para la trampa. Y en un cardo borriquero, mi abuelo la liria echaba. Mi abuelo la liria echaba. Pa' coger los gorriones y torparo que entrara. Mortuño pa' los verdones, cenizo pa' los pardillos, galera pa' los higueros. Hay quien pudiera, Dios mío, volver a casa con mi abuelo. De la mejor pajarera yo presumo a mis amigos. Yo presumo a mis amigos. De la mejor pajarera yo presumo a mis amigos. Esa que me hizo mi abuelo con los alambres y cañizos. Y allí echo la pareja para que saquen los mitos. Para que saquen los mitos, algunas me dan sus crías y a veces huevos de vicio. Mortuño pa' los verdones, cenizo pa' los pardillos, galera pa' los higueros. Hay quien pudiera, Dios mío, volver a casa con mi abuelo. Chavales, venga, saca una hora. Antes de que venís mañana, ¿no? Espérate, saca otra muchachita. A ver, con rojo. Mira aquí, la muchachita. La chica. Con rojo. Chocolate con rojo. Ahí está. Abre. Max, que no me va conmigo, macho. Chocolate. Con la vieja. Con la madre, para correr con la madre. A ver, mira, mira, mira. ¡Él es padrina! ¡Ay, qué tensión! Y que sí, dale emoción, poquito a poco. Dejar que lo lea, a ver si va a decir tú otra cosa. ¡Ay, ay, Miguel, ahí está bien! Semifinal y en la final. Somos pocos, pero bien avenidos.
Claro. Es que aquí ya solo quedan los mejores. ¿Cómo se llama la perrita blanca? Paloma. ¿Y la otra? Mentira, esta es la buena. Ah, bueno. Pero ya os habéis visto anteriormente, ¿no? Sí, hay buena rivalidad. Bueno. Estoy deseando cargármelo yo otra vez. Pues muy bien. Que gane mejor. Como no me gane, Adrián, ya sí que me cabreo del todo. Venga, daros la mano, que sobre todo la amistad. Buenos días. Buenos días, se llama Fresia. ¿Fresia? Hostia. A tope. Venga, vale. ¿Y la otra? Juanita. ¿Y esa manta por qué la lleva? Porque la ganó la. Ah, la ha ganado. O sea que es su segunda participación, la campeona del año pasado, ¿no? Sí, sí. Muy bien. Venga, daros la mano y que gane el mejor. Vamos en busca de la segunda. Segunda collera. Las manos, la final del tercer campeonato de Villa Polvoranca. Soltador Adrián. Soltador Adrián. Cronómetro David Herbola. Juez David Elcarni, Manolo y Antonio. Y comisario Flores. Desde el cerro. Bueno, después de una gran comida entre amigos, la entrega de premios. Hola, buenas tardes. Vamos a hacer entrega de los trofeos. ¿Pero qué puesto tienes tú? ¿No era comisario? Comisario. Yo soy auxiliar. Auxiliar, vale. Del tercer campeonato Villa de Polvoranca. Vamos a hacer entrega del segundo premio para el señor Antonio Chocolate. ¡Un aplauso! Y ahora vamos a hacer entrega del primer premio de esta tercera edición del Trofeo Villa de Polvoranca. Al Bolas, campeón del campeonato. ¿Y su equipo? ¿Dónde está su equipo? Venga, enhorabuena a los dos.